Tepzeña, bienvenido al programa Tepzeña. Estamos aquí para cantar con usted. Sí. ¿Listos? Sí. Bueno, con alegría y fuerza vamos a cantarle a Jesucristo, el Salvador que nos ha perdonado nuestros pecados, nos hizo libre y por eso le cantamos, ¿no? En Salmo 34, versículo 8 dice: prueben y vean que el Señor es bueno. Y esto queremos a cantar ahora. Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Todos juntos. Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Ein neuer Tag und ein neuer Morgen, und wieder bring ich dir mein Lob. Was heute vor mir liegt und was immer auch geschehen mag, lass mich noch singen, wenn der Abend kommt. Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Du liebst so sehr und vergibst geduldig, schenkst Gnade, Trost und Barmherzigkeit. Von deiner Güte will ich immer singen. 10.000 Gründe gibst du mir dafür. Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Und wenn am Ende die Kräfte schwinden, wenn meine Zeit dann gekommen ist, wird meine Seele dich weiter preisen. 10.000 Jahre und in Ewigkeit, in Ewigkeit. Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bete den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Und bete den König an. Und bete den König Yo soy una persona que a mí me gusta leer muchísimo. Libros son
una compañía para mí o un pasatiempo para mí que me alegra, me agrada. Y hoy yo leí en un Pinterest post que decía que la Biblia es el único libro donde el autor está enamorado de la persona que lee el libro. Y esto me fascinó porque realmente es así. Normalmente una persona lee un libro, entonces, bueno, es una historia. Pero esto es la Biblia es un libro donde se habla del amor que Dios tiene para nosotros. Y es cierto, Él ama a nosotros con un amor que es incondicional. Eso no hay de ninguna otra forma más. De eso podremos aprender y eso no podemos entender sin la ayuda del Espíritu Santo. Y en la siguiente canción que vamos a cantar es en Plotich, dice, Du bist Gott, esto se llama Tú eres Dios. Y este Dios que es increíble, este Dios que vamos a cantar en esta canción. Y es Dios de todos los pueblos, ¿verdad? Sí. Todas las naciones. Y de todos los idiomas, esto es muy bien también. Du bist Gott, ewige Völker, wir loben dich. Du bist Gott, ewige Länder, wir danken dich. Du bist Gott, ewige Tider, wir danken dich. Du bist Gott, ewige Sprache, wir singen dich. Du hast uns wunderbar gemacht. Du meinst in mir freie Angst. Größer Gott, wir loben dich, wir preisen dich, wir erheben dich, wir loben dich hoch. Du bist als Gott, wenn du regiert, wir danken dir.
Ich komm zu dir vor deinem Thron, voll Demut will ich vor dir stehen. Ich genieße deine Gegenwart. Ich will dein treuer Diener sein und nur auf deinen Wegen gehen. Nichts hält mich von deiner Liebe fern. Öffne meine Augen, lass mich sehen. Öffne du mein Herz und lass mich spüren, was du fühlst, Herr. Was du fühlst, Herr. Voll Demut will ich vor dir stehen. Ich genieße deine Gegenwart. Ich will dein treuer Diener sein und nur auf deinen Wegen gehen. Denn nichts hält mich von deiner Liebe fern. Öffne meine Augen, lass mich sehen. Öffne du mein Herz und lass mich spüren, was du fühlst, Herr, was du fühlst, Herr. Zieh mich immer näher zu dir hin. Deine Liebe zeigt mir, wer ich bin. Ich bin dein Herr. Ich bin dein Herr. Du und ich sind unter dein Licht. Bis in alle Ewigkeit. Erst durch dich bin ich lebendig und von aller Schuld befreit. Öffne meine Augen, lass mich sehen. Öffne du mein Herz und lass mich spüren, was du fühlst, Herr. Was du fühlst, Herr. Zieh mich immer näher zu dir hin. Deine Liebe zeigt mir, wer ich bin. Ich bin dein Herr. Ich bin dein Herr. Öffne meine Augen. Öffne meine Augen, lass mich sehen. Öffne du mein Herz und lass mich spüren, was du fühlst, Herr. Was du fühlst, Herr. Zieh mich immer näher zu dir hin. Deine Liebe zeigt mir, wer ich bin. Ich bin dein Herr. Ich bin dein Herr. En Isaías 26, versículo 3, el Señor dice, tú guardarás en completa paz a aquel cuyo pensamiento en ti persevera, porque en ti ha confiado. Y paz para mí significa libertad. Si yo estoy con paz, yo soy libre para hacer todo lo que el Señor me manda hacer. Y esta paz esta paz no es explicable por el ser humano, porque se puede tener paz en condiciones donde no se siente la paz, porque el mundo es inseguro. Y esta paz que el Señor nos da sobrepasa todo el entendimiento. Y esta paz nos hace que nosotros podemos perseverar y nosotros podemos descansar en la sabiduría o en el sentimiento que Él está con nosotros. Y con esta paz podemos estar libres en Dios.
rescatarme y moriste para salvarme, me liberaste del pecado y me diste valor. Alabaré, cantaré, danzaré, libre soy en ti. Tú eres grande, fuerte y bueno, poderoso es tu amor, por siempre serás el mismo. Quiero levantar tu nombre, Cristo, y hablar de lo que hiciste. Yo venceré con tu poder, mostraré que libre soy. Alabaré, cantaré, danzaré, libre soy en ti. Tú eres grande, fuerte y bueno, poderoso es tu amor, por siempre serás el mismo. Tú eres grande, fuerte y bueno, poderoso es tu amor, por siempre serás el mismo. Tú eres grande, fuerte y bueno, poderoso es tu amor, por siempre serás el mismo. Tú eres grande, fuerte y bueno, poderoso es tu amor, por siempre serás el mismo. Måst du från all dine synden själv fri. Du skroft ändå blöd. Bis ich ewre Sünde erst durch für dich. Ja, du hast größte Kraft ändå blöd. Du hast Kraft, wunderbar Kraft ändå blöd. Von Gott sin Lohn. Du hast Kraft, wunderbar Kraft ändå blöd. Von Gott sin Lohn. Machst du von all dine Leidenschaften. Du hast Kraft ändå blöd. Berenig von Sünden som Golgata blöd. Du hast größte Kraft ändå blöd. Du hast Kraft, wunderbar Kraft ändå blöd. Von Gott sin Lohn. Du hast Kraft, wunderbar Kraft ändå blöd. Von Gott sin Lohn. Wohnst du Guds Liebe seine Bitte hast du hast Kraft ändå blöd. Berenig von Sünden und nimmt all din Weih. Ja, du hast größte Kraft ändå blöd. Du hast Kraft, wunderbar Kraft ändå blöd. Von Gott sin Lohn. Du hast Kraft, wunderbar Kraft ändå blöd. Von Gott sin Lohn. Kraft, wunderbar Kraft ändå blöd. Von Gott sin Lohn. Du hast Kraft, wunderbar Kraft ändå blöd. Von Gott sin Lohn.
poder en la sangre de Jesús. Eso es lo que decía la canción. Y así es en la vida. Cuando estás en problema, cuando sos atacado por malos espíritus, cuando estás con mucho miedo, en la sangre de Jesús, confesar a Jesucristo y decirle a Satanás que se vaya en el nombre de Jesús. Y va a ser muy interesante en tu vida. Vas a ver cómo realmente hay poder. Y Cristo quiere ayudarnos para que estemos libres. Así es. Du hast Kraft, Kraft, wunderbar Kraft, and the blood von Gott sin Lob. Du hast Kraft, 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 wunderbar Kraft, and the blood von Gott sin Lob. And the blood von Gott sin Lob. And the blood von Gott sin Lob. Bueno, esto fue el programa por esta semana. Gracias por estar con nosotros y te deseamos una muy, muy buena semana. Entonces, hasta la próxima semana.